Ester wauhkataya sapta 3 bors 1 bara sapta 5 bors 14 ba kat. Yawan kli Dawan bila painkira lamara aula sa, baha lika Ester wauhkataya painkira ulbanka sapta 3 borska 1 wina 1 taura wabia. Yawan bara kaiki kabia Ju nani purara trabil tara kum aula. Ju nani nesanka purara trabil tara kum aula sa. Bara yawan ba dukiara kaiki kabia. Pyua luni aisan kata king tara Asuero ra panika kau pain nani wal bui ikaia lukanka kum sakan kan. Sakuna Mardoqueo kiamara diman ba mihta, Mardoqueo mihta swakbi sakan king Asuero ra. Kan Asuero ba pat Ester wal marit takan kan. Bara sin ki baha helpka king rayaka swakbi sakan daukan ba Mardoqueo, baha sturka ba king wauhkataya ra ulbi mangkan, ai sturka ra ulbi swin kan. Bara nanara, kaisa dia takan ba kaikaia sapta 3 borska 1. Naha diara nani ba ninkara, wibia baha waitnika nani wal ba pruan ba ninkara, king Asuero mita Aman, Hamedata luhpia Agag kiamka ba, tawan lalka tara mangkan, baku sin wihta wala nani bara kan ba sut purkara ai iwaika ba yaban. Nahara waitna kum nina taki aula nina Aman. Aman ba waitna kum kiamka kum wina balan. Hamedata luhpia wisa, aisika ba Hamedata. Agag kiamka. Ester wauhkataya ra naha waitnika kiamka ba nara aisisa ansa wina balan. Samuel wauhkataya ulbanka pas sapta 15 borska 8 bara aisisa, Dawan mihta Saul ra adar yaban kan Amalek kiamka nani sut ba iki tikbia. Bara Saul wan dia win ba Dawan daukaia wan, sakuna Amalek kingka Agag ba alkan bara bri balan, daiwra kau pain nani ba sin bri balan. Ikaia apia dukiara bri balan. Bara naha Agagka na kiamka wina waitna kum nina taki aula nina Aman. Aman ba king Asuero iwaika lamara sekandka ba witin kan, king segundoka kan wiaia sa. Witin ba lalka tara kan, Asuero mita hombre de confianza brin na waitnika na ai lamara. Kuna Asuero nu apia kan Aman ba dia sat waitnika kan ba. Ai kupia munuhtara dia sat waitnika kan ba. Naha waitnika king Agag kiamka, Amalek kiamka wina aula, bara witin sip sa kaia ai sturka, ai sturka nu kaia, Israel nesanka nani ba patitara pyuara, Saul pyuara war brin, nahki natkara witin nani ai kiamkara iki tikan ba, lukanka ba sip sa kaia bara kan kaia Aman kupiara. Bara nanara Aman ra karnika tara pali yaban king Asuero bui, Ju nani ra ai waihla kaiki waitnika kum. Aman baku waitna ailal tasbara balan, Ju nani kiamka nani ba mapara buaia. Bamna kaisa borska 2 bara borska 6 ba kat aisi kaikaia. Borska 2 wina 6 ba kat. King warkka dadaukra nani sut king watlara kata ba, Aman kaikuya bara ai mawanra ai lula kriki ailal sin bawi kan, baku king adar yaban kan bamna. Sakuna Mardoqueo wala nani dauki kan ba baku daukras kan. Bara king warkka dadaukra nani ba mita Mardoqueo ra makabi walan dia kan king adarka yaban ba daukras ba. Bara naha dukiara yu bani makabi wali kan Mardoqueo ra, sakuna witin ba walras baku ban tauki kan. Bara Aman ra dahra sakan, kapu Mardoqueo ba dia win ba kat ai lukanka ba lakras kabia sapa, ba purkara sin witin yu uplika ba pat param takan kata. Bara Aman kaikan Mardoqueo ba witin ra ai lula krikras, ailal sin bauras ba, witin kaiki bara, bara Aman ba kasak pali lawan. Sakuna pat win kan Mardoqueo ba ya kiamka kata, Kan pat param takan kata Mardoqueo ba ani wina ba. Bara Amán ba ai lukankara sin brin Ju nani aiska Asuero kingka tasbayara iwi kan ba sut iki tikaia. Yawan nara kaikuya king sekanka waikna tara kum ba Amán kupiara Sitan mihta lukan saura kum mangkuya. King ba mihta adar kum win kan Amán lui auya bara upla nani kaikbia ba sut ba ai lula kriki Amán mawanra baubia. Kulkanka yabi. Upla sut ba baha laka ba kulki kan. Sakuna Mardoqueo lika daukras kan. Kan Mardoqueo ba Ju nesanka kum kan. Dia mata Ju nesanka kum kan ba witin king adarka ba daukras kan? Amán ra mayunra yabaia dukiara lika apia talia, sakuna adar kum kan Amán bal auya taim upla tak sut ba ai lula kriki bawaia kulkanka yabaia. Roman wauhkataya sapta 13 ra waram taim wisa wihta nani bara kulkanka yabaia sa. Kan wihta nani ba upla saura dauki nani ba mapara sa, baha nani bara klala yabisa. Kuna nara yawan makabi walanka kum brina sika, naha witka Amán na Mardoqueo witin ra bauras kan ba saura kum daukan sa witin ra bauras kan ba mita. Waitna kum ba waitna aihtakiara bawaia ba la apia sa. Ju nani ba baku laka brikan, waitna aihtakiara bauras kan, waitna aihtakia mawanra ai lula krikras kan. Gâd mawanra baman ai lula kriki kan. Pat ansa wina ba nu takan. Mardoqueo ani wina ba Amán pat nu takan, bara Amán kupiara diman Ju nesanka nani ba Mardoqueo ba ikaia, an Mardoqueo baman apia kuna King Asuero kingka laka tasbaia ani piskara bara nani ra sut Ju nani bara ba tak sut iki tikaia lukankara balan. Nanara ba wisa taim ba Judia tasbayara Ju nani bara ba sin ikaia kan. Nanara kaiks nara trabil tara kum Israel nesanka o Ju nesanka mapara buya. Sari laka tara kum, waitna kum lukanka saura ba wal lukanka ba wina aula wihta kum corrupto, wihta kum lukan saura brisa ai uplikara, upla tak sut ba witin ra baubia, wihta nani ba karnika brisa wan bukaia, wihta nani ba karnika brisa wan alahbaia. Kuna wihta manas ai karnika ba sauhkaia dukiara kau brisa rakaia swakbi sakaia watlikara. Nahara Amán witin ai karnika ba yus munuya lukan saura wal Ju nani mapara. Sip sa kaia witin ba ai damika nani dia lukanka brikan ba, o ai damika nani ra munan ba Ju nani mihta kainara sim lukanka wal nara dauki kaia sin sip sa. Bara Amán witin king wal aisaia auya nahki natkara Ju nani ba ai tasbaya ba wina diki sakaia ba. Kan pat Dawan mihta win kan, yu kum win kan Saul ra, man bui baha nani ba iki tiks, kum sin raya swipara. Saul Dawan bila ba kat wali daukan kan kaka, na waitnika Akak kiamka Amán na bal takaia apia kan. Kuna Saul raya swin taka, naha kingka Akak kiamka nani tila ba wina manas raya plapan taka, kaiks nara na waitnika na taki aula. Sip sa kaia ba taim plapan kaia Akak kiamka nani plapi swakwan tila wina kum kaia Amanka na sin. Nara waitna wihta tara kum buya Israel nesanka nani ba apu daukaia. Setan ba ta pali pyua wina misbara pali kaikisa mairin kiamkara. Setan ba ta pali pyua wina misbara kaikisa Israel kiamkara sin. Israel kiamkara misbara pali kaikisa, kan Israel kiamka ba wina sika swaki sasakra ba balaia kan ba. Man kaikaia sip sma, king Fero pyuara Moses taimkara tuktan sirpi lupia nani manas iki tikan. Tuktan sirpi lupia nani ba alki awalara tia lulki kan bara karas mita pi kan tuktan sirpi lupia nani Ju nesanka luhpia nani. Baku sin Herodes pyuara tuktan sirpi lupia nani iki tikan Betlehem tawanka lamara bara Betlehem tawanka bilara tuktan waitna sirpi lupia nani bara kan ba sut iki tikan. Ba ba Setan lukanka wina balan. Baku sin Jisas Dawan prui buan ninkara Yu nani ra iki tikan Adolfo Hitler mita milian ailal iki tikan. 3 milian nani praiska ba ikan kan Ju nesanka nani ra. Antikraist aula ba Ju nesanka nani mapara war daukan kabia. Bara iki tikaia lukanka wal balbia sim aman lukanka kata ba baku. Muihki latwankira nani, yawan nara kaikisa Setan lukan saura kum bri ba Ju nesanka nani ba mapara. Sakuna naha sut na wal dia muni baku takisa. Baha lukanka ba ansa wina aula. Baha ba Setan wina aula, kan Setan luhpia nani ba upla ikaia baman lukanka brisa, upla ikaia ba Setan lukanka wina balan. Bamna borska 7 wina borska 10 ba kat yawan aisi kaikan kabia aman lâ daukan ba Ju nani iki tikaia king mawanra dimi aisan ba. Kati pas mani taura apia kaka nisan katka ba King Asuero ba king aimaki kan ba wina 12 mani brikan. Bara lat lulki kaikan aman mawanra, baha lika dia yua bara katka kauhbia sapa ai warkka ba daukaia. Bara tanka ba sika yua 13 kati 12 ra wibia kaka Adar katkara. Bara aman bui king Fero ra win, tawan kumi bara sa man king tara tasbayam aiskara dakwi taki iwisa. Bara ai laka nani ba sin aihka sa, tawan uplika nani laka wal. Ba purkara sin king tara laka nani ba sin kulkras sa. Bara baku swika raya kaia ba king tara mapara aitani apia sa. Bamna king tara, man baha ba aitani kulkisma kaka, lamka adarka kumi laks wabia, baha nani ba sut pali iki tikbia. Bara yang wina warkkam uplika nani ra plata ma 60,000 paun yabamna king yuyaka nani ba dukia. Bara king ba ai mihta dingka ba daiki, amang Ju nani wailkara yaban, amang king wal aisi kaikisa Ju nani ra iki tikaia ba. Bara aisi kaikanka kum brisa nara, Aprila Mayo katka bila bara, bara ahkia iki tikaia ba plan kum dauksa febrero o marzo bilara ikaia. Wibia mani kum praiska ba lubia taim ridi takan kaia sa mani kum bila bara, bara balbia taim febrero o marzo bilka bara mani rayara baku ikaia lukanka sakan sa Ju nani ra. Bara king ba aitani lukan, bara amang nara sal dahra sakisa, king ra wisa man tasbayam ra nesan kum nara sa laka nani ba sat aihka tia sa. Ju nani laka ba sat aihka lika apia kan. Mardokeo daukan ba, witin waitna mawanra ai lula krikras kan ba baha baman wal laik apia takan amang. Bara amang lukanka kum diman ba sika Setan wina yaban ba sika, Ju nesanka sut ba iki tikaia. Ju nesanka sut ba iki tikaia planka kum nara daukisa. Bara bahara aisi kaikanka ba ra wisa king ba mihta adar yaban, ai mihta dingka autoridad ba yaban, dia daukaia kaka daukbia nesanka nani ba wal. Bara amang bila wisa yang 60,000 paun maikamna plata bara uplikam nani wark takaia ba aibapamna. Wel, king ba laka aitani kulkuya ba man aibapaisa wisa amang bui. Prácticamente Ju nani ra amang mita atkan auya ikaia dukiara baman. Daiwan kum atki ikuya baku. Ba dewra ba ai raitka apu sa, atkan ba waitnika dia daukaia ba ai laikka sa. Bara Ju nani ra baku ikaia lukanka brisa, 60,000 paun. Wibia sa kaka 340 toneladas praiska, lalah milian ailal praiska yawan nani taimkara sa kaka. Lalah tara pali king ra aibapaia win kan, kuna makabi walanka kum sa. Amang naha lalahka sut nani wina tia sakan? Ansa wina ba satka lalahka ailal ba saki brisa witin king ra aibapaia? Kais luki kais, waitna lukanka saura ba ai uplika ra sauhkaia taim natka tak plikisa nahki natkara ai uplika ba ra sauhkan kaia ba. Muihki latwankira nani, nara yawan kaikisa lukanka saura Setan bri ba. Setan ba ikaia sauhki apu daukaia balan. Sakuna Jisas bila wisa witin balan ba lika rayaka ailal bribia dukiara witin naha tasba ra balan. Upla ba swak takbia dukiara naha tasba ra balan. Sakuna Setan lika ikaia dukiara balan. Rayaka ba sauhki tikaia lukanka wal balan. Bara nara Ju nani mapara taim saura kum aula plan kum dauksa. Kaiks, king ba waitna corrupto kum ra autoridad tara kum yabuya, baha wal kaiks dia daukaia ba. Upla saura kum mihtara arma auya taim, upla saura kum mihtara karnika ba auya taim, latan saura baman daukisa. Upla pain kum mihtara autoridad ba auya taim, uplika ba ai uplika wala painkara kau lukisa. Bara man nara kaikaia sip sma, amang ba wihta pain kum sa sapa, o amang ba wihta kum saura sa sapa. Ju nani ra iki tikaia planka kum nara daukisa. Bamna kaisa kaiki borska 11 wina borska 15 ba kat naku wisa. Bara win, lalah aikaia wisma ba man dukiam kabia. Baha purkara sin uplika nani ba wal dia daukaia lukisma ba kat witin nani wal dauks. Yua 13 kati pas mankara wibia marzo katkara, king suldaduka nani ba paiwan, bara aman adar yan ba ulban, tawan lalka banira bara wala nani ra sin blikan wan. Witka bani, tawan bani ai ulbanka natka ba kat. Bara ai bila aisan ba kat sin ulbi blikan. Bara king Asuero ai nina bara ai king silka ba sin mangki blikan. Bara wauhtaya nani ailal blikan wan wauhtaya twatwilkra nani ba wal. King tasbaya nani aiskara Ju nani almuk, tuktan, mairin bara wahma nani sut iki tikaia bara diara bri ba sut witin nani dawanka takbia. Baha yua mangkan ba lika kati 12 yua 13 ra kabia. Bara naha ulbanka na lâ baku mangki plis banira blikan, bara upla kumi banira witin nani sut baha yuara dia daukaia ba dukiara ridi kabia wisi. Bara wauhtaya twatwilkra nani ba mahka brih taki wan king adarka yaban ba kat. Naha lâ wauhtaya ulban ba Susa kan kahbaika pliska bri bara param sakan. Bara baku daukisi king ba amang wal lika dikan, sakuna Susa tasbaika tara ra lika kupia turban ailal pali bara kata. Yawan nara kaikisa king dia lukan ba amang ra win, bara amang ulbi wauhtaya blikan auya, king Asuero sika tawan nani, 127 tawan nani tara nani ba purara wihta aimakisa. Provincia sat ailal nani purara wihta aimangkisa, ban Etiopia, ban India piska ul ba kat. Bara baha nani sutra blikan auya ba tilara Ju nani tasbaya Judea ba o wibia Israel ba sin king tasbaya piska kum tilara bara sa. Baha piska ul ba Asuero gobernar munisa king tara baku. Bara blikan auya wihta banira lâ kum raya taki aula ba daukaia. Baha ba lika daukan kaia sa wisa kati 12 yua 13 ra. Wibia sa kaka daukan kaia sa, baha ba febrero wina marzo piska bara daukan kaia sa. Febrero marzo wal piska bara daukan kaia sa, yua 13 taimka bara. Mani kum bilara naha laka king mita winia ba daukan kabia. Ju nani ba ikan kaia sa wisa nara almuk nani, tuktan nani, mairin nani, wahma nani sut ikaia laka ba mangkan sa. Bara ba laka mangkan wauhtaya nani ulbi blikan tawan banira baha laka ba mangkan, bara king ba lika amang wal baku dauksi mahka plun pin bara din ai kupia lukras kira pali. Bara tawan bara lika turban tara pali bara kan. Kuna kaiks nara diara kumi tawan baman. Amang mawanra Mardoqueo ai lula krikras kan ba tawan baman misbara pali kaikan. Nu sma ki Dawan dukia dauki nani uplika ba, baha nani uplikara Setan ba mihta misbara pali kaikisa. Kan witin mihta adar yabi ba daukras nara witin ai mapara sa lukisa. Mardoqueo ba Dawan ra luki waitnika kum kan. Dawan sibrinka tara bri waitnika kum kan. Wihta kum kan kuna nahara mapara buya bara Ju nani ba sut iki tikaia planka kum nara laka kum mangkan. Upla sut ba baku daukaia sa, militar nani ba mita, tawan uplika nani ba mita, Ju nani ba iki tikaia laka kum mangkan nara. Man luki kaiks minit kum, Miskitu nani plis banira ba sut ikan kaia sa. Laka mangkbia kaka man Miskitu kum aiwalisma ba dia daukma? Costa Rica ra bara ba ikan kaia, Nicaragua ra bara ba ikan kaia, Honduras ra bara ba ikan kaia, States ra bara ba ikan kaia. Luki Miskitu rasika ba ikan kaia sa. Wibia sa kaka, ya swak takbia, ya swak takbia ki? Aisiki ispel kabia, yaptika Miskita kabia, yaptika ispel kabia, kuna ikan kaia sa. Laka mangkbia kaka, yang lukisna yawan sut ba wan kupia ba turban mita wan pura lubia. Kuna nara adar sakan sa mani kum bilara ikan kaia. Ju nani mapara sin ridi takaia sans yaban, bara waihla nani mapara sin ridi takaia sans yaban. Setan ba naha tasbara balan ikaia, sauhki tikaia bara apu daukaia. Setan planka sa uplara ikaia ba. Setan planka sa upla rayaka ba sakaia ba, upla rayaka ba bahki kulkaia ba, Setan ai plankara brisa. Bamna nara yawan kaikisa lâ mangkan Ju nani ba iki tikaia. Nanara Ju nani ba iki tikan kan kaka, wan Dawan Jisas sturka wal dia takaia kan? Dawan diara daukaia luki ba, Setan sin diara daukaia lukisa. Dawan plan kum brisa ai luhpia Jisas naha tasbara bri balaia Ju nani kiamka baku. Kuna kaiks nanara Setan ba baha ba nu taki ba mihta witin mapara buia iki tikaia Ju nanira. Bara baku lika Kraist balaia yabalka ba prakaia. Kuna ya Gâd diara dauki ba mapara bubia ki, bara alki takaskaia sin lukbia ki? Bamna nanara kaisa sapta 4, borska 1 wina borska 3 ba kat aisi kaikaia, Ju nani sari takan ba tanka. Bara Mardoqueo ba naha diara nani sut na tanka ba walan ninkara, ai kwalka kalkan bara sari kwalka kusni diman, baha wina yampuss ailal ra yakaban. Bara tawan aiska baku wapi ini wini tauki kan. Bara king watla dorka kat balan, kan yamni apia kan kwala dimi baku natkara king watlara dimaia. Bara tasba banira king adarka waluya bara Ju nani ba kaikan ai trabilka ba tara sa. Bara param marikan ai sarka bri ba, plun wauhwan, ai nakra laya saki ini yahwan, tila manas ba yampuss ra aitnikan bara kwala kusni diman. Naha laka na Ju nani ba walan taim. Kan Ju nani sika King Nabukanisar mita alki bruan bara manas ba bara sa kau tawan nani wala walara. Bara nanara Ju nani ba baha ba walan taim kupia kriwan takan. Mardoqueo sin baha sturka ba walan taim witin tawan bila ba kini wapi tauki ban king watla dorka kat balan ai tawan aisabia dukiara. Kuna ya Mardoqueo tawan aisaisa, king ba pat sil munan ba ai panika kau pain wal acuerdo kum takan witin nanira iki tikaia. Kaiks nara lukanka saura kum bara sa. Setan lukan saura kum nara daukisa Ju nani ba iki tikaia. Bara nara Ju nani sari takan. King lika sari takras. Pisa bara dis ai kupia lukras. Upla manas ai kupia lukras, yaura latwan yabisa sapa, yaura klakisa sapa, yaura talia sakisa sapa, witin ai kupia lukras, pi ba, di ba, kirbi ba kat baman. Yawan nara kaikisa Ju nani mapara latwan aula ba. Yawan aisi kaikbia borska 4 wina borska 11 ba kat. Bara tiara kwin Ester warkka dauki nani kan ba, bara waitna nani witin ra main kaiki nani kan ba mita win dia taki ba. Bara kwin mairin ba ai kupia wira tara brin, bara Mardoqueo ra kwala blikan wan. Baha dimi kwala kusni dimi kan ba daikbia dukiara. Sakuna witin apia win. Bara Ester bui Atak ra winan balan, baha sika king suldaduka witka nani ba tila wina witin ai warkka dadaukra nani kan ba. Bara naha waitna ra blikan wan, Mardoqueo ra makabi walaia dia takisa sapa, bara dia muni sin witin ba baku taukisa sapa. Bara Atak ba tawi wan Mardoqueo ra wal aisaia, bara tawan uplika nani iwaika pliska king watla mawan kat bara kan ba ra wan. Bara Mardoqueo mihta dia taki ba sut pali win, Bara Aman Ju nani iki tikaia wisi king ra lalah yabaia win ba sut sin win. Baha purkara sin lâ mangkan ba Ju nani iki tikbia dukiara, ba wauhkataya ba sin yaban Ester ra marikbia dukiara. Bara baku sin witin ai purara naha patka na brih king ra aisabia ai uplika nani dukiara. Bara Hatak ba Ester ra balan bara dia Mardokeo mita aisan kan ba sut win. Bara Ester mita Mardokeo ra wibia wisi Hatak ra kli blikan wan, king dukia dadaukra nani ra sut ra, bara king tasbaya ra iwi uplika nani aiska ba tanka brisa, ani uplika king mita paiwras kan kaikaia wisi wabia bara king watla tasbaya piska bara dimbia kaka, baha uplika mapara lâ kumi baman bara sa, baha uplika ba pruaia sa. Apia kaka, king ba mihta ai dusa gol ni paskan bani baha uplika bara sakbia kaka lika, sip kabia rayaka ba swakbi sakaia. Bamna yang ra kau ai winras sa naha yua nani yu 30 na bilara king ai mawanra waia. Yawan nara kaikisa Mardokeo king watla dorkara plapi taukisa baha wauhtaika ulban kan ba brihki muni. Ester ra wan, Ester lika sip kan king ra waia bara makabaia ai rayaka ba swakbi sakbia. Nanara upla wala apu kan ai tawan aisaia. Ester sip taki directo aisaras kan Mardokeo wal, bara Ester lamara waitna kum bara kan mainka, nina makisa Hatak. Hatak ba ra ai bila blikan wan bara Hatak ra kli Mardokeo mita win balan wabia king wal aisaia, kan Ester baman lika sip kan king lamara waia. Ester ba pliskara swiras kan kaka, Ju nani tawan aisaia ba upla wala apu kan. Ester baman lika sip kan king lamara waia bara Ju nani tawan aisaia. Bara Mardokeo makabisa Ester ra wabia king mawanra bara witin nani ai dukiara aisabia. Ester bila wisa king ba pat ai paiwras 30 days brisa. Kan lâ kum bara kan, ya uplika king watla tasbaya piska bara paiwras kan ban tauki kabia kaka, alkbia kaka ikan kabia. Bara baha ba upla tak sut ra laka ba mangkan king ai maia dukiara sin aisan, ai maia sin witin mita paiwras kaka ai mawanra waia apia. Bara pat 30 days brisa, king mihta paiwras Ester ra ai mawanra wal aisaras pat 30 days brisa. Bara Ester ba nara preocupación kum brisa, dia muni witin ra paiwras ba. Dia king ba witin ra pat tayatka takan ki, o dia kata ki. Bara nara wisa witin ra paiwras kan ba, nahki muni wabia ki. Nahki muni wabia ki Ester ba king mawanra. Nanara ya ban kum wabia kaka lâ ba mita wikan pruaia sa. Bamna borska 12 wina borska 17 ba kat naku wisa. Bara naha waitnika ra dia wibia wisi Ester mita win kan ba Mardokeo ra sut win. Bara Mardokeo mita Ester ra pana naku win: Man lukpara, king watlara sma bara man baman Ju nani tila wina rayakam swaki sakma. Bara man naha yua ra diara aisaras bilam praki sap kama kaka, Ju nani prika laka ba tani wala wina balbia. Sakuna man bara pamalikam watla uplika nani sut ba lika prui apu tiwi banghwma. Yapan nu sa man naha awarka na baha dukiara kwin lakara waram sa sapa. Bara Ester mita pana kli Mardokeo ra wibia wisi naku win: Bamna man nanara was, bara Susa ra Ju nani bani wal prauma ba witin nani ra sut asla dauki yang dukira puram suns, plun piras bara li sin diraskira lapta yumhpa dauks, kakna bara tihmia. Bara yang sin baku daukamna warkki dadaukra nani ba aikuki. Baha ninkara yang lika king mawanra wamna, lâ krikamna bara aikaia kaka aikbia si. Bara Mardokeo ba wan bara Ester mita dia win kan ba kat daukan. Yawan nara kaikisa sturi painkira kum bara sa, yapan nu sa man Naha awarka na baha dukiara kwin lakara waram sa sapa. Yapan nu sa. Nu sma yapan nu sa? Gâd. Gâd baman nu sa Ester ba dia mata kwin mairin mangkan ba Susa tasbaia king tara Asuero lamara maritka mairin kaia. Dawan Gâd lukan yamni kum brisa nara nahki muni swakbi sakaia ai uplika nani Ju nanira kan Ju nanira iki tikaia planka kum aula. Dawan Gâd ba diara kau laihwra takaia ba pat kaikisa naiwa takaia kan ba baku. Dawan Gâd nakra ba diara laihwra kaikisa. Bara ba mihta kaina manas naha tiara na mangkan king lamara, king maritka mairin kaia, baku lika sip kaia kan Ju nani ba prura wina swakbi sakaia. Bara ba mihta nara Mardoqueo bila wisa, yapan nu sa ki? Muihki latwankira nani, yapan nu sa ki? Dawan Gâd, Dawan Gâd baman nu sa man ba dia mata mairin mai paskan ba, man ba waikna mai paskan ba, dia muni man ba mairin mai paskan, dia muni man ba waikna mai paskan. Dia mata man ra baku mai paskan Dawan, lukanka pain kum brih mai paskan. Man naiwa laikra nani bara muihki nani, nesanki nani, plis tara kum ra iwisma ba, wihta kum sma ba. Man ra Dawan dia mata ba pliskara brisi mai swinki? Man mebi naiwa diputado kum sma, man naiwa alcalde kum sma, man naiwa wihta tara kum sma, man ba puestoka ra bara sma ba, uplikam nani ra rungkaia dukiara bara sma, uplikam nani ra sauhki tikaia dukiara bara sma, apia kaka uplikam nani tawan aisaia, uplikam nani swakbi sakaia dukiara bara sma ki? Man naiwa, man skul dimram kum ba, man ba purara mai mangkan ba, man ba ta briaia mai mangkan ba, dia muni bara mai mangkan? Dia dukiara bara mai mangkan? Ya mihta mai mangkan ba pliskara? Man kau sturi aisi lan ba mita mai mangkan, apia kaka Dawan mita ba puestoka ba maikan. Bara ba puestoka ra iwram taim uplikam nani ra dia munisma? Kau umpira nani, mayara nani ba man mita dia munisma? Sauhki tikisma, apia kaka man mita swakbi sakisma, man mita help munisma? Nahara Ester ra makabisa Mardoqueo mita, ai bila blikisa, yapan nu sa ki man naiwa ba pliskara Dawan mai swin ba ba dukiara mai swin sa sapa. Baku apia kat apia baku sa, baku sa. Dawan mita swin kan Ester ra ba pliskara Ju nani tawan aisaia. Kan upla wala apu kan Ju nani tawan aisaia baha pyuara. Na mairka na baman sip kan Ju nani tawan aisaia. Dawan Gâd ba upla ra swaki sakaia aula bara witin waitna ra yus munaia sip sa, mairin ra yus munaia sip sa. Nara Ester ra yus munan Ju nani ra swaki sakaia. Ester mita Mardoqueo ra wisa, ban kaka man tawan bara was, bara Ju nesanka nani ba asla dauks, maisa paks, plun pi banghwiara yu yumhpa, kakna yumhpa, tihmia yumhpa, bara ai pura sunbia yang dukiara. Kuna yaura ai pura sunbia nina lika nara makras, Gâd ra ai pura sunbia yang dukiara wiras, nara wisa ai pura sunbia. Ester ba nahki nu kan kaiki plun piras lakara karnika bara ba? Ester ba nahki nu kan? Ai almuka sturka nani walan kan. Kaiki plun piras laka wal Gâd ra pliki ba, Gâd ai uplika ra pana aisisa. Bara nara Ju nani sut ba ai plitka makupan plun sin piras takan ai kulki banghwan, prui mahwai ba nu kan. Bara Ester baman lika sip sa king mawanra dimi waia. Bara Ester bila wisa, yang la krikuna ba aikbia kaka sin wil aikbia sika. King watlara ban dimauna nara aikaia kaka aikbia sika, kuna puebloki dukiara pruaia ba yang aitani lukisna. Naiwa upla ailal, mairin waitna ailal ai puebloka ninara lalah saki piaia, lalahkira takaia lika ailal sa, kuna ai puebloka tawan pruaia aihka wiria man bara sa. Ai puebloka painka dukiara, ai puebloka painka dukiara ini, ai puebloka painka dukiara sari taki, laptami punis taki waitnika aihka wiria man bara sa. Naiwa ai puebloka atkan wan, ai puebloka nina taya lalah ailal dauki lalahkira taki, pura bara uli bara waitnika kau, mairka kau ailal sa. Man naiwa ai walisma ba wihta kum. Man ba dia sat waitnika kum sma. Man ba dia sat mairinka kum sma. Man ba wihta kum sma ba, lâ uplika tara kum sma ba. Uplikam bara tawan aisaia bara sma ki? Apia kaka uplikam bara sauhkaia dukiara baman ba pliskara bara sma ki? Man autoridadkam ba nahki yus munisma? Upla painka dukiara yus munisma, apia uplikam ra saura munisma? Yua kum Gâd wihta tara ba Jisas wan Dawan ba man lamka sin daukaia kabia, Dawan lâ daukaia ba wina man swak takma apia. Yua kum Dawan man lamka daukan kabia, bara lamka dauki aisi mai kaikan kabia man dukiamra sin. Kan man sin upla laka daukisma kuna man sin lamka daukan kabia Dawan. Man ba ba cuenta ra bri bas. Bara nara Ester makabisa yu 3 li dibiara bara tihmia 3 sin plun pibiara li dibiara. Ai pura suni banghwbia witin ai dukiara kan witin king mawanra dimi auya. Bara Ester bila wisa: Yang sin plun piaia apia, upliki nani aikuki. Yang sin man nani bal baku, man nani bal baku. Kaiks nara kristian mairin kum, kaiks nara Dawan ra lalukra mairin kum. Nahki ba witin maia waitna ba ka idan. Maia waitna ba Dawan sibrinka sin apu, Dawan kum barbara lukras, kuna kaiks nara tiara kum Gâd sibrinka tara bri, ai pura sunanka kum ra dimi auya. Dawan mawan plikuya ai trabilka ba tilara. Kaiki plun piras laka ba ban kum upla daukras. Blistu sa rasun kum bara kaia sa dia muni man kaiki plun piras sma ba. Kuna dia muni daukisma? Dia laka wal mangki daukisma? Dia nitka bri kapram daukisma? Yu nani nara 3 días daukan na, lika witin nani ai rayaka swakbi sakaia dukiara Gâd ra ai pura sunan. Bara kaisa kaiki Gâd ba naha nesanka ai uplika nani pura sunra ba walan o walras kan. Sapta 5, borska 1 wina borska 8 ba kat naku wisa. Lapta 3 luan ninkara Ester ba ai kwalka diman bara king watla latkara dimi, king iwaika rumka mawan kat takaski brikan. Dur dimaika tanira kan. Bara king ba kwin Ester ba kaikan bara tawi kaikan, bara witin ra latwan pali kaiki, ai kinka dusa bani, dusa gol ni taukan bani, ai mihtara brikan bani, Ester ra sakban. Bara Ester bal baha tukinka bara kangban, bara king makabi walan. Kwin mairin Ester, dia brisma ai wiaia, yang tasba ai bakriki makama ba sin maikamni? Bara Ester pana win: King tara, man aitani lukisma kaka, pata tara kum man kulkankam ra luki daukri bara man Aman ba sin brih bal. Pana king ba adar ian, aihni wih Aman ra wis balbia, dia Ester brinka ba kat daukbia. Baku wamna king ba Aman wal pata tara Ester ridi daukan kan bahara balan. Bara king mihta Ester ra naha pata tara nara win: Makas dia want sma ba, bara maikamna. King tasbaia bakriki maikamna kaka sin yang maikamni. Bara Ester pana win: Yang brinkisa bara naha makabisna, king tara, latwan ai kaikisma kaka, bara sin brinki ba wih makabanki ba wal daukaia sma kaka, makabisna man yauhka kli Aman wal pata tara wala kum ridi daukri bara waia, bara kli man dia daukaia ai wima ba daukamni. Yawan nara kaikisa, baha yua yumhpa kaiki plun piras ai pura sunan ba ninkara, yu nani sut helpkara Ester ba ridi takan, ai kwalka diman, sibrin sin bri kata ba ai pura sunan helpka ba wal valor alkan, bara nanara witin dimi auya yakan, yakan dimi auya king tara watlara. Ai maritka sakuna adar yabras kan paiwras kaka waia, an pat paiwras 30 days brisa. Bara ba deka luan taim pat 33 dis brisa. Bara witin ridi taki ai pura suni balura alkan taim wal witin dimi auya. Witin ra laik takan kwalka nani bara kan, king mihta kwala pain nani yaban brikan. Baha kwalka nani tila wina kum brin, upla ba ban apia ai maia mairin kwala kum kum atki apu sa laik kaikisa. Yang baku kaikisna. Maritki mairin ba kwala kum kum yang laik sna kwalka dimi auya taim naikra bara laik kaikisna kau pali. Bara king ba sin ai maia mairin kwalka nani yaban bara kan ba witin ba kwalka dimi taim mairin bara laik pali kaiki kan. Bara Ester ba dimi wan king ba tawi kangkai kan. Ai kingka dusa gol ni paskan bri ba bukras kan kaka Ester ba pat pruan taki kan. Kuna ai kingka dusa gol ni daukan bri ba sakban Ester tanira. Bara Ester ba ba wal king latwan pali kaikan Ester ra. Yawan nara kaikisa Gâd king kupia lukra ba chens munan. Waitna daukaia apia dukia ba Gâd lika daukisa. Waitna mapara diara sip apia ba Gâd lika sip sa. Waitna mapara diara kum sip apia ba Gâd mapara lika diara sut ba sip sa. Kaiks nara li aubra kan ba chens munan. Bara king ba Ester ba kaikan taim latwan pali kaikan. Kuna baha kupia lukra, latwan kaikaia kupia lukra ba ya wina king bara mangka taki? King ba selp mangka taki apia kaka Gâd mangka taki ba waitnika kupia bara. King kupia ba sin Dawan mawanra sa. King kupia ba sin Dawan mawanra sa. Bara king ba mihta wisa: Kwin mairin Ester, dia want sma yang maikamna. Makas, yang kingki laka tasbaia bakriki want wima sin yang maikamni. Ester ba sip kan maka diman wal maka aisaia kisbi ini dimi waia. Kuna Ester sinskira mairin baku paciencia kum brin, paciencia kum brin kau tisku mai wiaisna. Bara Ester bila wisa kli plun wala kum ridi daukrisa. Kuna nara wisa Ester dimi wan taim king ra wisa man wihki pamnika Aman wal invait mai munsna balma plun kum man dukiamra kulkankam laka tara wal daukrisa man mai dakakaia Aman sin. Wel ba kaka witin nani yumhpa, tara nani yumhpa aisi kaikanka kum briaisa nara. Bara king ba isti pali, brin pali daukisa, ai maritka mairin dia brin dauk ba yukukanra bri ba sakbia. Bara king ba kaikan Ester ba preocupada sa. Ai kupia wari tara kum bri ba kaikan. Kuna dia bri ba lika witin sip nu takras. Bara king ba witin isti pali brin daukisa dia ba nu takaia, kuna Ester bila wisa yauhka kli bal, yang plun wala kum ridi daukamni man wal painkamra luki, bara bara mai wimna yang dia want sna ba. Aman ai lilia pali takan. King ba sin witin want pali kan, brin pali dauki kan Ester kupia lukra ba dia brin dauk ba nu takaia. Ba mihta yawan ba sturi ba aisaia baman apia sa. An sin ki isti diara nani ba daukaia apia sa. Bila kaikaia ba lan takaia sa. Taim bara sa sturi ba aisaia. Upla ai kupia ba pain sturi ba aisarka briaia. Kuna upla kum swapan kaka turi ni pas wipara. Upla kum kupia baiwan kaka turi ni pas wipara. Upla kum siknis sa kaka turi ni pas wipara. Upla kum wira kum twilki kaka turi ni pas wipara. Upla wala wal blawi aula kaka man sin kainara taki turi karna wipara. Taim bris. Maiam kabia sapa, luhpiam kabia sapa, taim bris. Bara baku lika uplika ba mai walbia. Bara Ester sin nara taim ba pliksa nahki natkara ai maia kupia bara sturi ba mangkaia ai tawan aisaia. Bamna borska 9 wina borska 14 ba kat naku wisa: Bara baha yua ra Aman ba pata tara ba wina ai auya pah taki wan. Sakuna Mardokiu ba king watla tara dimaika bara iwi kan. Bara baha wina buras, purkara sin ai auya sin tauras ban iwi kan ba wina. Ban sakuna diara aisaras, ai kupia kat brih ban ai watlara bal, ai panika nani ra bara ai maia Seres ra sin winan balan, bara Aman ba ai dukia kukan nani tara brikan bara ai luhpia ailal nani ba dukiara bara baku sin diara nani ailal purara king mihta tara pali kulkan ba, bara wihta nani purkara sin mangkan ba naha dukia nani aiska ba dukiara aisi kan. Bara naku sin aisan, baku sin kwin mainin Ester ba, upla kumi ra sin paiwras kan pata tara kum witin daukan kan ba dukiara. Sakuna yang baman lika ai paiwan ba. Purkara sin yauhka ba dukiara kli ai paiwan sa kwin mainin ba mita king wal waia. Ban sakuna naha sut na yang ra diara apia sa. Aima banira yu waikna Mardoqueo ba king dimaikara iwi kan kaikisna ba mihta. Bamna Seres bara ai panika nani ba naha aisanka nani ba sut wali ninkara naku win: Langki ikaia dusa kum yas paskbia. Ai yarika ba 75 pit, bara king ra wis, Mardoqueo ba bahara langki pami ikbia. Baha daukisi pata tara bara liliakira dimi was. Bara naha ba Aman mita aitani pali kaikan, bamna langki ikaia dusa ba yaban paskan. Yawan nara kaikisa Aman misbara tara kum kaikisa Mardoqueo ra. Kuna pat fechika mangkan sa ikaia taimka. Baha plun tara kum piakan ra imbait munan pisisi, witin taki balan king wal sut. Ai lilia pali tak balan kwalhwi tara puli kupia wal. Witin ra paiwan Ester king maia maritka ba mihta. Ai tibilka ra iwi plun pin upla kum sin king mairin watlara dimi baku plun piras witin baman. Witin ba waitna kum respetado, orgulloso, tara sa witin ba luki. Nara aula kuna witin nu apia sa Ester witin ra dia mata paiwi ba. Upla manas plun ba kat man ai nakra ba kaiksa, kuna pata bara puisin bar ba ai dahra walras. Aman ai dahra walras nara witin ai purara trabil aula ba. Ju nani iki tikaia lukisa bara Mardoqueo ra langki ikaia nara plan kum brisa. Witin ai watlara tawi balan bara wisa ai pan nani paiwan balan, ai maia sin paiwan balan, bara nara kwalhwi aisisa, witin ba diara ailal brisa, wihta tara kum sa, wihta sut purkara wihta sa witin ba, bara baku sin witin luhpa ailal brisa, bara king maia mairin ba mihta plun pia paiwan, witin ba tara sa kulkisa, upla sut mita kulkisa, witin ba tara kau king ai mangkaia baman falta. Luki kaiks waitna tarkika bani kat ba. Kuna ini taim kwalhwan laka ba aula taim kauhwan laka sin balisa. Ya uplika tara kaia luki ba Dawan mihta mayara batahkisa. Sakuna ya uplika mayara bawi ba Dawan mihta purara bukisa. Nara Mardoqueo lika diara kum sin aisaras. Sari wal iwan ba wina sin ai auras. Ailal sin purara bukras sari wal. Kan pat nu takan witin ra ikaia win ba awarka aula ba. Bara Mardoqueo lika bila kaikisa Ester ba dia daukisa sapa, nahki sa sapa, dia win sapa. King ba ai lukanka ba sins munuisa sapa, Mardoqueo ba baman aiwakisa. Aman lika pisa bara disa, kirbisa, ai pura winisa. Ai kupia lukras dia takaisa Ju nani wal. Bara nara aisisa, kuna yang diara sut ba dauksna kuna kupi ba lilia apia sa Mardoqueo ba kaikisna taim. Bara nara wisa maia mairin ba mihta wisa, maia mairin baha nina Seres wisa, nara Seres mita wisa, bara panika nani wal nani mita sin wisa. Langki ikaia dukia kum pas, bara bara langki ikaia makas king ra, bara king aihka man dia makam ba sut maiki ba kaikras, bara makas maika yauhka pali ikisi bara man patam piaia amya pahwas. Aman ba ba pain kaikan bara yaban paskan Mardoqueo ra langki ikaia pliska kum. Kuna Mardoqueo sika Dawan kum brisa. Mardoqueo sika Gâd kum ra kasak lukisa. Israel Gâdka, Abraham, Jacob, Aisak Gâdka ra Mardoqueo kasak lukisa. Ju nani ra saura munaia planka kum brisa nara. Sakuna Mardoqueo ban kasak luki bara aiwakisa kapu Dawan dia wibia sapa. Ester pat kaikan Dawan witin helpka ra ba, kan king mihta ai kinka dusa ba sakban witin ra ikaia kan ba watlika ra sakban witin tanira bara yamni kaikan bara king ba makaban. Dia wan ba wibia witin yabaisa. Kuna nara Ester kau dia wan ba wiras. Ester sip kan wiaia yang ra bisa kum paski aiki yang plapaisna plis walara kan ai ikaisa. Yakan sip kan swakwaia o witin Mardoqueo baman plapi swakwaia sip kan. Kuna nara Ester baku makabras kan. Witin makaban diara wala kum makaban. Witin baman apia kuna ai nisanka sut dukiara king mawanra kauhwaisa, ai rayaka ba umpira kaikbia. Gâd nara yu nani Gâdka ba, yu nani helpkara dimi aula. Gâd mihta ba yawaisa. Pata yawan kaikan, borska 1 wina borska 8 ba kat. Nanara yawan kaikbia sapta 6 borska 1 wina 8 taura, yu nani helpkara Gâd diara daukaia ba. Kau wan taura waka kaikbia. Nahki Gâd wark taki ba nara ai uplika painka dukiara. Ai uplika nanira swakbi sakaia dukiara. Ai uplika nanira bukaia dukiara. Gâd ba Israel ba ai nakra yula baku main kaikisa. Mardoqueo ba sin Gâd uplika kum sa. Gâd famalika sa. Bara sip apia sa Dawan Gâd swika ai famali ba Setan luhpia nani mita sauhki tikaia. Dawan Gâd ba ai uplika nani tawan aisisa. Ya Dawan uplika nanira saura munaia bubia kaka, Dawan sin ba uplikara saura munbia. Kaisa kaikaia rait pali na langki ikaia pliska paskan nara Mardoqueo ba langki ikan? Apia, dia takan? Kau wan taura waka baha ba kaikan kabia. Kaisa wan pura suni yawan nara takaskaia. Dawan Gâd tara, man ba Gâd sma kiamka nani sut tilara. Lui wan kiamka nani ba tilara Gâd kapram. Naiwa Gâd sma an Gâd ban kama. Man sika heben ba paskram bara tasba ba sin. Bilara diara nani bara ba sut man paskram. Ba dukiara tingki mai wisna. Man uplikam nani tawan aisisma ba param pali sa, Dawanki. Man uplikam nani wal upla sip dimi waras. Kan man lika uplikam nani tawan aisisma. Param pali tawan aisisma. Tingki mai wisni ba dukiara. Sepatki yamni, Dawanki painkira. Naiwa luhpiam nani manas nakra laya takisa plis sat satra. Sin amang Israel luhpia nani ra yaban ini kata ba baku, plun wauhwi kata ba baku, witin lika pikan dikan muni swisi, yaban inan kaiksi witin lika ai kupia lukras kirbi kan. Kuna Dawan man laka daukram. Sim baku naiwa yang nani sari takisna ba, Dawanki, yua balbia taiwan aisaia. Luhpiam nani ra tai baiks ban kasak mai luki kaia. Pat sat nani sut balbia sin ban man ra bilam kaikaia. Jisas ninara. Amen. Amen.